туж чебер удмурт кылын гожъяськисьёсмы туннэ понна вань, шуыны луоз. Но кыӵе ужпумъёсты журналистъёсмы ӝуто, соиз ини мукет ужпум, шуысал мон. Ну, кызьы ай шуод, даллашись, керетӥсь, кызьы ке но копаськись, мылкыдъёсты бугыртыны быгатӥсь журналистикамы ӧвӧл шуыны быгатӥсько. Малы ке шуоно, асьмеос, удмурт журналистъёс, ваньмы государство, кунмы улын ужаськомы. Асьмемыз со сюдэ, вордэ. Туннэ, ну, валанмон кылынгес вераса, асьмелы со коньдон сётэ, асьмеос бюджетникъёс шуиськомы, о ведь. Соин ик кызьы ке но дышемынэсь ӧвӧл керетыны. Кызьы ай шуом, кытын пукиськод, со ваез уд ӵог уго, о ведь. Независимой, кыӵе ке но коммерческой луыны ум быгатӥське, соиз вань удмурт калыклы тодмо, малы ке шуоно, асьмелэн учкисьмы, лыдӟисьмы ӧжытгес, жаляса верано луэ, вот тӥни со бордын. Ну, кызьы ке вӧясагес, кӧясагес, ушъясагес вераськиськомы, малы ке шуоно, ну, тани ӝут вал кыӵе ке но бадӟым ужпумез, о ведь, малпаськисько, тани телевидениез мон али басьтӥсько. Ой, а кин мыным сэре валэктӥсь сюроз-а, уз-а удмурт кылын? Лэсьтоно ке сое, рос-прос удмурт кылын лэсьтоно уго ведь. Соин ик малпаськиськод, сюроз меда мыным валэктӥсь удмурт кылын. Малы ке шуоно, кивалтӥсьёсты, кыӵе ке но вылӥ интыын пукисьёсты ми утчаськомы удмуртъёссэ мамонтъёсты сямен ӵемысь. Вот тӥни со бордысь туж тросэз ужпумъёс пото, независимой, коммерческой луэммы уг луы шуыса.